Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Zedi le 8 Me. Nou demar avek bann gran tit. Dan bilten tanto, Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal in repran son travay ozordi. Bomaten, bann manm sa komite ti zwenn bann zofisye Komisyon Reveni dirize par Komisyoner Zeneral. Touzour kot i konsern travay FPAC, sa komite in rod leklersisman avek Departman Lagrikiltir lo lafason ki fon Livestock Trust Fund i ganny administre. Konsey Minis in pran plizyer desizyon pandan son rankont labitid yer, sa i konsern reform dan sistenm ledikasyon segonder parmi lezot. Touzour dan bilten tanto, sis manm lekipaz madanm maren sorti Lafors Defans Endyen in kit Sesel bomaten pour retourn Mumbai. Labank MCB in fer en donasyon 1 milyon roupi pour ede rekonstri batiman Lakrwa Rouz. Nou aprezan vwar bann detay. Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal in repran son travay ozordi. Bomaten, bann manm sa komite dirize par dirizan lopozisyon dan Lasanble, Sebastien Pillay, ti zwenn bann zofisye Komisyon Reveni dirize par Komisyoner Zeneral Marsha Singh. Varsha Singh, pardon. Bann kestyon pour delegasyon Komisyon Reveni bomaten ti konsern bann anomali ki Oditer Zeneral in fer sorti dan son dernyen rapor. Sa i enkli parmi lezot taks lenportasyon ki pa ankor peye, lanket ki SRC pe fer lo sa sitiasyon e lezot anomali ankor. Chairman Sebastien Pillay ti sizere ki SRC i donn detay avek Oditer Zeneral lo bann demars e aksyon ki zot in pran. Now, what we have is you have actions that you've taken internally to deal with the debts. Now, these actions have to be provided to the Auditor General so that the Auditor General can follow this up in regards to the status of actions taken in regards to audit matters reported previously, which comes at the table at the end of your audit. As you're aware, the SRC audit is one which is very important, and the processes which you have is one which is extremely important in terms of revenue collection for the country and the targets which the country sets financially. So therefore, that information will be provided to the Auditor General. Now, the committee would, however, like to have the actions that you've taken so far without identification of the taxpayer, as is the protection provided to taxpayers under the law, because then we will be acting ultra vires. Though this committee has the same power as the Assembly, and therefore members have immunity for questions which they ask here, we are, however, compelled to comply to a code of conduct, and therefore will not pursue the question in relation to any individual taxpayer. Departman Lagrikiltir ti lot antite pour vin devan FPAC bomaten. Parmi bann size ki bann manm FPAC ti pe rod leklersisman lo la, ti en sonm 9 milyon 400 mil 603 roupi ki, dapre rapor Oditer Zeneral pour lannen 2023, pa ti balanse avek sa ki ti kot Trezor. Lo sa size, bann manm FPAC ti anvi konnen akoz sa ladiferans e ki zistans travay in arive pour rekonsilye sa larzan. E MNA Richard Labrosse ti osi demann leklersisman lo Livestock Trust Fund ki son board in ganny dizourd. Lo sa size, FPAC ti anvi konnen ki mannyer sa fon pe ganny administre. Pour le moman, Livestock Trust Fund pe ganny administre from central payment anba Minister Finans. Plis diskisyon pe ganny fer pour son ladministrasyon. An konsekans, departman napa bann prosedir egzistan an plas pour administre sa fon e i pe ganny administre, parey mon pe dir, anba en central account from Minister Finans. Dapre sa repeal, sa board, sa fund i tonm anba administrasyon Minis pour Lagrikiltir. So zot pa kapab dir mwan napa striktir e zot pe koz ek Finans. Ki mannyer disbursement i ganny aprouve from sa fon ozordi? Lekel ki aprouve disbursement from sa fon? Pour le moman, i Minister Finans. Akoz request i ganny fer, apre i ganny disburse from Minister Finans. Eski se Minister Finans ki manage lagrikiltir Sesel? Eski sa bann fees i ganny peye akoz Minister Finans oubyen ganny peye as an offset pour ed sekter lagrikiltir? So, eski nou kapab ganny klarifikasyon internally pli tar, ki zot provide nou avek travay ki zot in antame pour zot deal ek sa sitiasyon? Nou al lo paragraf 5 lo sa rapor, ki pe koz lo en rekonsilyasyon dan diferans en larzan ki pa ti rebalanse avek sa ki kot Trezor ek departman, sa ti an lannen 2022. Sonm ki nou pe koze la i 9 milyon 400 mil 603 roupi. Ki mannyer premyerman sa rekonsilyasyon la i pa'n balanse, e apre ler nou pe koze, ki zistans zot in arive pour zot kapab fer sir ki sa ladiferans in ganny balanse lo zot accounting record kot zot? Departman Lagrikiltir i konfirmen ki rekonsilyasyon pour lannen 2022, 2023 e 2024 i azour ziska Fevriye 2025. Odit ti ganny fer pour 2023, me selman 2022, nou pa ti ankor finaliz nou rekonsilyasyon. E ti montre sa ladiferans 9 milyon roupi. Me selman par rapor akoz rekonsilyasyon li ganny fer tou le mwan, par rapor sa, nou'n asize, nou'n refer tou nou bann rekonsilyasyon pour sak lannen, e sanmenm ki parey Msye Nancy pe dir, la nou up to date avek nou rekonsilyasyon. Email ki zot ti ganny anvoye le 8 Novanm 2024, savedir lannen pase nou pe koze la, ler oditer ti retournen, i remark zot in donnen ki se ki management pa ti ankor kapab provide zot avek en verifikasyon dokiman pour sa. Si kekfwa Oditer Zeneral ti kapab donn nou en pti pe leklersisman lo sa, komanter plis. Letan nou ti fer audit, sa discrepancy ki nou ti war, i ti leve ant Treasury Records avek sa ki SAA avek swa stroke DOA ti annan. Following the exit meeting, apre sa ki nou ti mete dan nou management letter, i vre ki management ti'n dir, apre, ki ti swivi par email osi, le 8 Novanm, ti dir ki sa variance in ganny reconcile e i available for verification. Nou, avan nou fer sorti nou management letter, nou kontan fer sa ki nou dir en follow-up, pour nou regarde si vre in ganny verifye tou sa. Me letan nou fer verifikasyon, nou fer sa follow-up rather, le 11 Novanm, nou pa ti ganny dokiman pour verifye pour dir sa ti'n ganny fer. I posib in ganny fer apre sa, sa i yet to be finalized. OK. Vi ki Oditer Zeneral in konfirmen la ki ler zot ti vini, sa pa ti ankor ganny, zot ti napa dokiman pour prouv sa ki i pe dir la. Savedir ozordi la, FPAC, si zot annan sa dokiman, zot kapab provide nou apre avek. Rekonsilyasyon i dan nou file kot nou lofis. Pour si zot bezwen okenn verifikasyon, i available kot nou lofis. Touzour kot i konsern travay FPAC, Lotorite Sekirite Maritim, SMSA, ti vin devan sa komite apremidi. Parmi bann size ki sa komite ti pe rod leklersisman lo la, ti sa Maritime Licensing System ki SMSA in adopte pour rikord e zer son bann tranzaksyon, donn license e zer son bann kont parmi lezot. Lo sa size, MNA Georges Romain ti anvi konnen si sa progranm in konplete e ki son bann defi. The system MLS has been provided to us by the DICT. And it is not an automated system, it is a manual system. So all the information we are putting in, it requires manual input, processing and verification and monitoring of the data by our officers of the SMSA. The system was transferred wholesale from the licensing authority to SMSA by DICT in 2023. DICT has confirmed that this transfer was completed, but they will not issue a certificate of completion for the project itself. The system itself is in its first phase. So DICT has plans, and we are in communication with DICT to try to digitalize our system, but it's gonna take a little bit, it's gonna take some time to do so. In the report, it also mentioned the possibility of revenue leakage with this system, with the new system. So how are you internally, what are you doing currently to be able to pick up any possible revenue leakage that may happen with the system? For the revenue leakage, this usually is because some of our licenses are in USD and the system only takes in SCR. So it's very difficult to actually capture the revenue leakage because of the exchange rate. So the only way to actually fully correct it would be to overhaul the merchant ship, the fees regulation, and have every license in rupees. So the question now is, what are you doing to rectify the incomplete nature of your database? Exchange fluctuation is not the only issue here. It's whether all the vessels that should be in that database is in that database. Nou'n idantifye en problenm nou. Ki nou'n fer, nou'n reach out to the ICT, because the developer of the program is the ICT. So any change ki nou pou fer pour nou kapab capture tou sa bann weakness, sa bann deficiencies avek sa sistenm, nou'n anvoy en mail kot the ICT, I think last year we did. Nou'n prezant ek zot sa bann problenm ki nou annan avek sa sistenm MLS. For example, sa sistenm pa pe donn nou, pa pe alert nou lo bann license ki pe expire within next year or whatever. So, nou bezwen sa kalite automated facilities pour nou kapab pick up e nou internally nou kapab fer nou louvraz pour follow up avek sa bann operater. Nou'n anvoy en mail kot the ICT, nou'n kominik ek zot, nou pa ankor ganny okenn larepons. E avan nou al lo prosen nouvel, nou fek aprann la ki kot Vatikan, i annan lafimen blan ki pe sorti dan sa lasemine. Konsey Minis in pran plizyer desizyon pandan son rankont labitid yer, dirize par Prezidan Wavel Ramkalawan. Zot konsern reform dan sistenm ledikasyon segonder, lavant bann propriyete fon pansyon e stratezi finansman risk dezas 2025 a 2030. Konsey Minis in aprouv en propozisyon reform dan sistenm ledikasyon segonder, kot pou annan trwa nivo segonder, nivo ba, mwayenn e siperyer. E sa bann nivo pou baze lo performans akademik, teknik ek vokasyonnel. E sa reform i pou en tranzisyon ver en striktir K-12 ki plen pei pe servi. In aprouv faz lenplimantasyon sa reform, komansman avek bann proze pilot kot lekol segonder Praslin ek La Digue an Zanvye 2026. Konsey Minis in osi aprouv lavant sis propriyete fon pansyon, sa i later Pointe aux Sels, apartman Corail d'Or, Port Glaud Industrial Estate, La Clémentine, La Passe Pension House e later La Digue, parey in rekomande par Board of Trustees. Sa desizyon i siport stratezi lenvestisman fon pansyon. E Konsey Minis in aprouv stratezi finansman risk dezas 2025-2030 e son plan daksyon ki al avek. Sa stratezi i annan pour bi ranforsi rezilyans finansyel Sesel kont bann dezas atraver en melanz diferan fason finansman. Departman Planifikasyon Nasyonal, an kolaborasyon avek Divizyon Zesyon Risk Dezas e lezot parti prenan, pou diriz lenplimantasyon efektiv sa stratezi. Biro Prezidan in anons lapwentman nouvo Komisyon Regilatwar pour Litilite ki'n pran lefe depi le 1er Me. Sa komisyon i annan manda pour regilariz sekter elektrisite, delo e desarz, osi byen ki lezot ki problenm ou lensidan ki konekte avek zot. Sa i an akor avek zot lobligasyon legal. Pour asir kontinite dan legzekisyon son manda, sa lapwentman bann komisyoner swivan in fer avek bann term diferan. Philippe Morin e Steve Mussard in ganny apwente pour en manda 5 an, Nuella Brioche e Daniel Gappy pour en manda 4 an e Daniela Larue pour en manda 3 an. Bann komisyoner pou apre swazir en chairman e en vice chairman antre zot. Biro Prezidan i swet bann nouvo komisyoner tou de bon la ki zot pe antreprann sa responsabilite nasyonal tre enportan. Sis manm lekipaz Madanm Marin sorti dan Lafors Defans Endyen ki ti isi Sesel resaman lo bato ISV Triveni in kit Sesel ozordi bomaten pour retourn Mumbai, Lenn. Zot ti ariv Sesel semenn pase konman parti zot lekspedisyon kot zot pe aprann navigasyon dan lanmer enternasyonal. I annan en seremoni adye pour zot ki'n fer Ile du Port bomaten. Sete le 30 Avril ki sis manm lekipaz Madanm Marin sorti dan Lafors Defans Endyen in ariv Sesel abor bato IASV Triveni, kot zot ti isi Sesel pour 8 zour, e ozordi zot in kit pei pour retourn dan Lenn. Sa vwayaz sorti Lenn pour vin isi Sesel i form parti zot ekspedisyon kot zot pe aprann navigasyon dan lanmer enternasyonal. An tou, i annan 12 manm lekipaz Madanm Marin Endyen, me zis sis ki ti lo bato. Bann manm lekipaz i dekrir zot leksperyans e koz lo kwa ki zot in aprann. The moment we landed here, we find this country very beautiful, people very happy, very supportive, and with whatever kind of help and assistance that we were looking from, Seychelles was there to offer us that thing. So whosoever has helped us in our journey, the different people that has helped us. It took total number of 26 days for us to reach here. It was a great learning experience. We navigated in deep sea for days, even for weeks. We have encountered heavy winds, strong currents, low winds, low currents. We faced almost all kind of weather, and it sharpened our skills in navigation, in meteorology, weather monitoring, and many other things. We have learned a lot and we have improved a lot on all these skills that we wanted to improve for our ultimate aim, which is circumnavigating the globe. And we are really proud and happy that we have chosen Seychelles as our first foreign country, foreign port of call. Pour sa sis manm lekipaz Madanm Marin Endyen, i premye fwa ki zot ganny sa loportinite pour vwayaze, vi ki zot napa sa sans dan zot pei. Depite Sef Ekspedisyon sa bato, Vibha Singh, i dir ki sa i vedir pour zot konman en madanm. Sailing as an independent individual sports, it is amazing because it is not just a test of one capability of a human being. It is like your mental strength, your physical strength, your execution, your team bonding, your understanding of the things around, and then, you know, amalgamating all those things into one and then performing on the boat. Sea and the winds, the nature is unforgiving. So that way it is very challenging physically, mentally, emotionally. But the good part is that when you sail as a team, you know, you have each other and you work as a team with each other. So with respect to women, I will say that if anyone gets a chance to sail, they should sail. Sete pandan en seremoni adye ki an Angle i apel en flag off ceremony ki sa bann madanm maren ti ale. Sa ti dan prezans O Komiser Lenn, Kartik Pande, Sef Lafors Defans Sesel, Mazor Zeneral Michael Rosette, e bann manm Lafors Defans Endyen parmi lezot. Kaptenn sa bato i dir zot annan en gran vwayaz devan zot, kot lo zot vwayaz retour ver Lenn, zot pou ganny sans teste bann konpetans navigasyon ki zot in aprann. A lokazyon Lazournen Enternasyonal Lakrwa Rouz e Krwasan Rouz ozordi, Labank MCB e Sosyete Lakrwa Rouz in siny en lagreman pour ogmant relasyon ki deza egziste antre zot. Sa labank pe partisip dan reparasyon batiman Lakrwa Rouz ki ti ganny andomaze swivan leksplozyon CCCL an Desanm 2023. Sinyatir sa donasyon 1 milyon roupi ti fer bomaten. Lo son kote, Lakrwa Rouz pe ede e fasilit lantrennman neseser lo plizyer size pour bann travayer MCB. Tenm pour Lazournen Mondyal Lakrwa e Krwasan Rouz i On the Side of Humanity. Sete Managing Director MCB e Sekreter Zeneral Lakrwa Rouz Sesel ki ti siny sa lagreman dan prezans zot bann travayer. Sa MOU avek MCB, malgre in 2 an apre leksplozyon, me selman zot in kontinyelman donn sa sipor. Enn bann premye partner ki ti vin devan, avek, nou ti napa ditou lekipman pour nou travay lo la, laptop. Enn bann premye keksoz ki zot ti fer, letan zot ti vin rann nou vizit, fer sa prior, premye initial assessment, se ki nou immediate needs, zot ti demann nou, and this is when nou ti ganny bann laptop, nou kapab anmas lenformasyon, fer rapor, fer compilation, ki'n ganny anvoye, pa zis kote Sesel, me bann lenformasyon ki'n compile, anvoye deor, pour nou kapab secure en pe funding pour asiste dimoun ki dan bezwen. Lasistans ki MCB pe donnen ozordi, ki komemor sa tenm ki Lakrwa Rouz pe selebre ozordi, Mon kontan pour mon dir, pour dir travay in konmanse lo headquarters Lakrwa Rouz Providence. Nou tre pros de la kominote, nou make it a point ki bann asosyasyon konman Lakrwa Rouz, ki nou travay byen closely avek zot, e parski dan nou moto, nou isi, nou annan sa success beyond numbers. Success, se pa neseserman bann sif ki bann labank pe prodwir. Success, se dan lakonpannyman bann organizasyon konm Lakrwa Rouz e bann partnership ki nou devlope avek zot. E nou ti la, se vre, le 7 Desanm, kan ti annan sa eksplozyon la. Nou'n travay etrwatman pandan se dernyen tan la pour met bann striktir an plas, pour ganny bann kontrakter, parski bann kontrakter osi, zot ti quite busy, bann materyo pa ti annan, me nou pe ariv ver lafen, e li en achievement, e sa fer nou vreman plezir ki sa kolaborasyon la in pran form, e ki nou pou la, nou pou kontinyen kolaborasyon avek Lakrwa Rouz, e kontinyen lakolaborasyon avek lasosyete Seychelloise dan son ansanm, partou kot nou kapab fer en pa an avan pour ed lasosyete avanse. Nou kontinyen avek nouvel. Plizyer ansenyan in konplet formasyon dan progranm Teachers Parliament Learning Space, TPLS, e zot in resevwar zot sertifika. Sa bann ansenyan i premye group pour swiv en tel formasyon avek Lasanble Nasyonal. Sa formasyon 3 zour in vin apre en lagreman ki Lasanble Nasyonal in sinyen avek Minister Ledikasyon an 2023. Premye group ansenyan dan progranm Teachers Parliament Learning Space, TPLS, in resevwar zot sertifika avek Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, dan en seremoni pandan lasemenn. TPLS i en progranm edikasyonnel kot bann ansenyan sorti dan diferan lekol atraver pei in ganny sans aprann lo fonksyon Lasanble Nasyonal, lademokrasi e osi diskit bann metod kle dan ledikasyon sitwayennte oubyen PSE. An tou, i annan 11 ansenyan ki'n partisip dan sa formasyon 3 zour. Pandan sa 3 zour workshop isi kot National Assembly, premyerman nou ti konmans avek en tour, which was very impressive, pour war bann keksoz arsiv ki depi lontan ti pe ganny servi isi. Me apre, from there on, nou'n al dan nou landrwa kot nou sipoze fer nou workshop. E menm sa bann staff isi, zot annan en team solid. Zot travay byen ansanm e zot ti'n pare pour kategoriz sa workshop bout pour bout, pour enform nou, donn nou bokou lenformasyon lo bann fonksyon ki arive isi. Nou pou fer en plan pour travay avek bann zanfan pour konnen plis. Basically, akoz mon kot lekol School of the Deaf, marmay i lo bann basic standards, so en pe parey ki rol en prezidan, ki rol MNAs, how they are related, ki bann keksoz out there, ki laws ki annan, sa ki mon pou war li pli efektif pour le moman dan mon travay. Lasanble Nasyonal in kre sa lespas e rezo laprantisaz pour permet bann ansenyan pour konn plis lo ledikasyon sivik dan Sesel, sirtou lo fonksyon parlmanter. Sa koneksyon ant Lasanble Nasyonal avek bann ansenyan i en nouvo lapros ledikasyon sivik ki ava kapab ganny kree pour benefis bann etidyan. Nou pe kont lo zot ki zot kapab pran sa mesaz e partaz sa avek nou zenerasyon etidyan ozordi e nou zenerasyon sitwayen ki pou partisip dan lademokrasi dan nou pei demen, ki zot fer zot konpran ki mannyer sa prosesis gouvernman i marse e ki mannyer zot, zot kapab zwe en rol. E se sa ki nou kont lo la pour fer ki nou demokrasi a lavenir i vin pli solid e soutenab. E sa mo ki'n ganny servi, soutenab, i tre enportan. Mon konnen zot in aprann lo bann fonksyon Lasanble Nasyonal. Fot espere ler zot kapab koz avek sa, avek zot bann etidyan, zot konpran en pe pli byen akoz nou annan sa bann fonksyon e ki nou gannyen par sa bann fonksyon. Sekreter Prensipal pour Ledikasyon, Myrna Hulantin, in eksprim son lafyerte ki sa group ansenyan in kapab konplet sa formasyon. Mon fyer pour vwar ki ozordi nou annan en group konpetan, 11 ansenyan ki'n reisi konplet sa 3 zour lantrennman an se ki konsern servis parlmanter anver lademokrasi. Bann tenm ki'n ganny eksplore, tel ki rol Parlman, rol bann diferan komite, definisyon lademokrasi parlmanter, zis pour nonm enn de, pou sertennman ede dan planifikasyon e delivrans zot bann kour pour asire ki nou bann zanfan i ganny lenformasyon neseser pour pli konpran ki mannyer en sosyete i fonksyonnen. Bann lezot ansenyan ki pa'n ganny sa loportinite pour swiv sa formasyon pou kapab fer li dan en prosen sesyon. Bann zofisye servis tenny dife lo Praslin in ganny rekonnet pour zot partisipasyon dan diferan formasyon ki zot in fer. In osi annan kat zofisye ki'n ganny promosyon dan zot louvraz. Sa ti enn dan en seri aktivite ki bann zofisye lazans tenny dife in fer lo Mahé, Praslin e La Digue pour komemor lazournen firefighter ki ti ganny selebre. En moman silans konman en siny respe an memwar bann zofisye tenny dife ki'n dedye plizyer lannen dan sa travay nob. Sa pandan sa seremoni ki ti fer kot stasyon tenny dife Zil Eve pour rekonpans bann zofisye ki'n swiv formasyon ki'n fer isi e osi aletranze. Pandan sa seremoni, Peter Chery ti ganny promosyon sorti zofisye ansarz stasyon Praslin pour vin Assistant Divisional Officer. Daniel Antoine in monte sorti en Substation Officer pour vin Station Officer. Dean Lanclume e Andrew François in sorti Assistant Section Leaders pour vin bann Section Leaders. Sete Depite Sef Zofisye Tenny Dife, Jones Madeleine, ki ti prezant zofisye avek zot sertifika. Msye Madeleine ti osi delivre mesaz anvoye par Sef Zofisye Tenny Dife, Tali Domingue, pour sa lazournen. This day is celebrated worldwide on the 4th of May to honor the courageous men and women who served as firefighters across the globe, recognizing the sacrifices they make to protect our lives, homes, and communities. And it is also a solemn occasion to remember those firefighters worldwide who have tragically lost their lives upholding their duty. On the 4th of May, the sound of will be made to honor their memory and the ultimate sacrifice they made in service to others. This year's, the chosen national theme, Protecting Our Communities and Dedication to Service, perfectly captures the essence of what it means to be a firefighter. Pour komemor zot lazournen, bann zofisye tenny dife lo Praslin in osi partisip dan diferan aktivite, ki'n enkli en motorcade e osi formasyon pour bann zofisye servis tenny dife lo Praslin, ki'n finanse par gouvernman Franse. Zofisye Peter Chery in fer 35 an konman zofisye servis tenny dife e i dir nou kwa ki'n fer li reste dan sa profesyon tou sa letan. Mwan, depi ler mon ti antre travay, mon premye semenn, fransman, ler mon ti konmans fer training, mon ti dekouraze mwan. Ler mon kontinyen, e ler mon get bann lo televizyon, mon get firemen pe tenny dife la, Lanmerik, plizoumwen. Prezan in donn mwan motiv, anmenmtan mon aprann par bann video mon gete, ki fer mwan kontan al louvraz. Toulezour ou aprann nouvo keksoz, akoz dife zanmen i parey. Toulezour ou annan nouvo keksoz, ou annan nouvo training ki ou konnen. An tou lo Praslin i annan 40 zofisye servis tenny dife ki deservi dan bann ka dirzans lo sa zil. E vwala, se avek sa ki nou ariv alafen bilten nouvel pour tanto. Nou remersi zot tou ki'n swiv nouvel. Pas en sware agreab avek SBC. Bonswar.